Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Deputadu Komisaun F ne'ebé trata asuntu infraestrutura, Domingos de Carvalho, kestiona problema bee moos ne'ebé komunidade enfrenta kada loron iha bairru-bairru, liuliu tanba bee sai la estavel. Deputadu bankada CNRT ne'e konsidera problema bee moos ne'e aumenta, maske governu muda ona estatutu bee ba empreza públika, tanba governu mós muda funsionáriu tékniku ne'ebé ho esperiénsia servisu ho tinan naruk iha área SAS nian, no simu sira ne'ebé la iha esperiénsia. Bee ne'e problema boot. Ne'e hanesan mós enfermeiru ho doutór. Tempera bee para tau ai-moruk, bee ne'e labele hetan ular para ita-nia komunidade sira bele konsumu. Mas, afinal das contas, ema sira ne'ebé maka kaer ba área ida-ne'e ninian kuaze tinan barak ne'e nian hasai tiha hotu, i depois bá tau buat foun iha ne'ebá. Entaun saida maka akontese? Hanesan daudaun agora daudaun ita hotu haree iha média, iha jornál sira, ita-nia komunidade sira iha saida, kuaze semana tomak, ida semana rua ke la hetan bee ne'e ne'e. Difikulta ba ita-nia ukun ida-ne'e duni, la'ós fali dehan fali dehan bee mak la iha, la, bee iha, mas jestaun ida atu jere nian ne'e mak la loos. Hatene, i hasees ema, i depois tau ema ne'ebé mak la hatene hodi jere. Akhirnya, saida mak akontese, mak hanesan daudaun ita-nia povu sira la hetan bee. Liga ho asuntu ne'e, GMN tenta atu konfirma ho prezidente Bee Timor-Leste EP, maibé la disponivel, tanba responsavel másimu ba empreza públika ne'e sei hala'o servisu iha munisípiu. Antes ne'e, komunidade iha bairru barak reklama la iha bee moos, no balun bee sai la estavel atu konsumu loroloron, hanesan akontese iha Bekusi, Taibesi, Becora, B2, Tasitolu, Manleuana, Metiaut, Bebonuk, Vila Verde, Aimutin no fatin seluk tan. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN.